Bakın ben bu dünyada her şeye inanırım. Alize'nin bile isteye evlendiğine inanmam. Benden bu kadarını beklemeyin. Ben de pek inanamıyorum açıkçası. Hele hele Nurettin amcanın bu duruma karşı koymadığını bana inandıramazsınız. O tamirci kesin bir şey yaptı. Ya artık büyü mü yaptı, şantaj mı yaptı bilmiyorum. Alize de gitti, mecburen evlendi. Bu kesin böyle oldu. Telefonuna tamirciyi sakın açma tamirci diye kaydeden biri niye onunla evlensin? Hadi karıcığım. Ben yanındayım. Unutma. Biliyorum tamirci. Sağ ol. Herkese selam. Bırak şimdi selam falan Alize. Bütün bunlar ne demek oluyor? Bize bir açıklama yapacak mısın? Yapacağım tabii, merak etmeyin. Ama sadece bir kere söyleyeceğim, sonra bu dosyayı kapatacağım. Anlaştık mı? Kesin kafanızda 1000 tane komplo teorisi kurmuşsunuzdur. Ama gerçeği benden dinleyin. Biz Serkan'la birbirimizi seviyoruz. Ve çok aşığız. Ve evlendik ama size söylemedik. Çünkü tam olarak şu an yaptığınız şeyi yapmanızdan çekindik. Bizi yargılamanızdan bahsediyor. Ama artık umurumuzda değil. İsteyen istediğini düşünebilir. Hayatımıza ve evliliğimize saygı gösterirseniz seviniriz. Alize ben seni artık tanıyamıyorum. Sen gerçekte kimsin? Ben Alize Darıcı'yım.